Lai thangnai 28 salmarini horo watwi wai tongmani jorao wak mangnwi, kaisa khe 70 kg tai kaisa khe 30 kg ni drugs chanai de wngkha eba sikok kotor da wngkha, nokphangno siya khlaiwi mungsa ther manya khlaiwi wak mangnwi khogwi kwlangwi thangkha. Nok ganao khaui tonmani wak khogwi twlangjagwi manliya wngwi tongwi manliya. Media rokno ringwi lukurokni bwskango saui khwna rwna nangkha. Takhuk Satyaranjan Debbarma bo bini bibini bwsajwkno wak mangnwi paiwi baki rwmani khogwi twlangjakma bai nokphang tabuk belai khe kha khamwi kapjak, uanajak, mai chaibo totra laiya, twi nwngwibo totra laiya, abo hai wnglaijak. Bahai khe rang ri swnamwi chaui nwngwi kwthang tongwi thangnai hwnwi mwlang chajak. Koilampur PS bai khopjak Gurucharan kamini bo bini bumamani wak mangnwi baki rwjakmani. Bukhuk Kosmi Debbarma. Tam bagwi ringmani chwng? O, tini khe tini chini oro wak kwmai thangmani tini horo mangnwi. Sema bo kwmakha. Chwng sema kutam saliya. Elakani borok abo kisa chini soino ho tongo. Hwnkhe tabuk bo teisa kwma songkha, ditiyo baro. Chini nok kaisa no mangnwi. Bwswk tor wak? O kaisa 75 kg wngmano, tei kaisa 30, atwi rok wngmano ta, 30 kg rok. Borok sendo khaima abo hai borok rok to tong? Abo je rokom drugs chanai ukorok, kisa misa aborok no kisa sa chwng soino ho buko ta, pai ta. Koida bwswk rogo abo hai khe teibo kwmai phano man bwla khe tamo bwtwi step rok nahajak tong oro? Step abo tabukno protiti para o chwng ma kota, media rok no chwng abono mano hwnwi se ma sakha ta. Mwtwi to hamya, mo hamya jinis. Bini kaisa sompot kwmai thango, ute kaisa ni kaisa ko tei masa twlang thango, khwna tei masa twlang thango, aboni bagwi chwng kota media rok no mano hwnwi ma sakha ta. Kamini bumung khe sagra? Kami hingkai ko chini Gurucharan Para, Kalyanpur ko, PS. Omo koi 2:30 digo, sotoina bachawi, ko jota kamani, gai amo tola hangka borok. A jota maliya, hawai jota. Nokni phatani bera jota phatani ta. Ekano, bihirokni gai a wak khama da kla. Bong khe kwtal. O sikok rokni juta kwlang thangkha? Sikok rokni ya, chini no. A cherai ni ta. Hwnkhe a wak twlang tongma jora ro norok kisa phano ter maliya ta? Ter maliya ta wng thukha ta. Hwnkhe ayang wngko lama digi thangkha amo bikhi rok hokjak nukha hwnkhe rasui twlangkha ta. Hwnkhe jephuru lama o twlango kunu malkhungni mari rok mari mankha na himwi thangmani abo hai. Mane borok jephuru wak twlang thango. Mane je wak to pungmaliya borok to watwi. Pene pene wai tongo do. Watwi jephuru mane phai tongo. Tami sasinani abo. Mane watwi wai tongmani jorao borok lama odek rogo twlang khna. Plus oro lama odek rogo no bwtharwi borok twlang khna. Tangwi hwnkhe sondeho. 70 kg rok wngkha. Tei masa hai 30 kg. No bazar o thangwi na naikha. Bazar o thangwi naikha. Tulasikhor bo thangkha chwng, Champahor bo berai naikha, Santinagar bazar bo berai naikha. Chwng o wak ni kunu khusi maliya. Wak bepari khainai tani phalnai rok bai kisa swk norok jogajog khaina naikha. Jogajog khai naikha plus chwng to mangso paina thangkha. Baksa tani phano abo khe nijini hwnwi phano phalwi tongwi man bwle. Jemon sok sika hwnkhe to chwng to siya. Wak sok sika hwnkhe chwng bwtwi khe saimana ba. Chini nijini wakno phano chwngno phalwi mano. Plus o jagao chwng nijini wak hinwi phano chongwi maya. Sogwi sika hwnkhe to chwng to wak tei siya. Tangwi hinkha hwnkhe o wakno sok sika hwnkhe ano no phalwi mano ba buino phano phalwi mano. O wakno chwng siya. Tangwi sok sika hwnkhe to chwng o mane je nijini wak ri tongmani no chwng tei bwtwi khe sinina ba sok si sika hwnkhe. Abo hakchal rogo de kwlangwi phalna na tam bwtwi rok wansuk norok? Hakchal rogo de kwlang. Na paikari rokno ri rwo. Ani bwkhani mote hinkhe abo lama kinar o no bwtharwi twlang khna, plus borok ayang thangwi sogwi phano man khna bazar o, je bekar phalna rokno phano phalwi rima khna hai ma tongo ta ani khe. Wak rinai abo wngkha ani bai ni bwsajwk Kusmi. Bono ang wak bagi rijakmani. Tini kwmawi bo ano sakha ta, mwtwi mwtwi ko. Wak kwmai thangma mangnwi. Hwnkhe abono. Miya kwmao? Tini horo thanai ta. Oh, oh.